diolch am ymuno gyda ni. A chroeso arbennig i 3 o banelwyr sydd mewn ffyrdd gwahanol yn ceisio deall beth yw oblygiadau newid hinsawdd, sut mae e'n mynd i effeithio ar bobl ar draws y byd, a sut mae dylanwadu ar bobl i dalu sylw a wneud rhywbeth positif yn ei gylch. Mis Tachwedd, fe fydd cynhadledd COP26 y Cenhedloedd Unedig yn Glasgow, ac fe fydd cryn dipyn o drafod o nawr tan hynny. Ond erbyn hyn ni'n gweld tanau enbyd, ni'n gweld tywydd od, pobl yn goffer symud o'r cartrefi, iân toddi. Felly, newid hinsawdd, beth nesaf? Gyda fi te, mae Erin Owen sydd yn ei gwaith bob dydd yn asesu risg, a risg yn ymwneud gyda newid hinsawdd. Yn benodol ar hyn o bryd, fi'n credu Erin, ar gnydau cotwm. Ie, gwir. Ie, so gweithio ar hyn o bryd yng Nghymru Willis Towers Watson yn yr Climate and Resilience Hub, a'r prif ffocws ydy gweithio gyda cwmnïau ac yn arbenigol, I suppose, mewn cadwyn gyflenwi gyda gwahanol fathau o gnydau amaethyddol neu amryw o wahanol fathau o bethau ar hyn o bryd. A wy'n cymryd mewn ffordd, wyt ti yn edrych y dyfodol, yn cynllunio ar gyfer y dyfodol, lle'n achos Siwan, yr athro Siwan Davies, mae hi'n edrych nôl am ei hysbrydoliaeth hi, achos mae hi wedi bod yn arbenigo mewn newidiadau hinsawdd y gorffennol pell, ac yn deall pa mor wahanol yw y newid hinsawdd presennol, Siwan. Ydy we'n wir i ddweud bod pobl wedi stopo dweud wrthoch chi, mae newid hinsawdd, ni wedi digwydd o'r blaen, jyst cylch yw e? Dwi'n credu bod yn dibynnu pwy ni'n siarad gyda, ond na, dwi'n edrych ar y gorffennol mwyn rhoi cyd-destun i'r newidiadau sy'n digwydd nawr. A hynny'n bwysig iawn mwyn bod ni'n deall a rhoi'r cynhesu mwyaf diweddar mewn rhyw fath o cyd-destun mwyn deall pa mor eithriadol yw'r newidiadau ni'n gweld. Wel, croeso i chi'ch dwy, a nid mod i'n awgrymu am eiliad bod wedi bod am byty'r lle am amser hir, ond heb os, mae'r athro emeritus Gareth Jones wedi bod yn sôn am beryglon cynhesu byd-eang ers blynyddoedd dirifedi, Gareth, a dyw pobl ddim wedi bod yn gwrando. I mean, nid jyst arno chi, ond yn gyffredinol. Ydy pobl yn dechrau gwrando nawr, chi'n meddwl? Dwi'n gobeithio, a dwi yn diolch yn fawr iawn i Greta Thunberg am ei gwaith. Mae hi wedi gwneud gwahaniaeth aruthrol i'r ddadl. Ac wrth gwrs, mae yna digwyddiadau megis y gres anhygoel sydd wedi bod yn Vancouver, yn British Columbia ac yn Gorllewin America yn ddiweddar. Mae hynny yn gwneud gwahaniaeth. A tristwch ydy, mae hynny'n gwneud gwahaniaeth. Mae gres gyffelyb yn yr India neu'n Pakistan yn canwiannu byddu. Ond mae pethau newid. Dwi'n obeithio bod Llywodraeth Cymru rwan am gymryd y peth o ddifri, dwi'n llai obeithio am ambell i lywodraeth arall ynde. Reit, wel, diolch am hwnna, a chroeso i chi'ch pedwar te. Mae rhaid fi weid, yn ogystal â datgan mewn sawl papur ac ar radio a teledu, mae Gareth yn awdur llyfr arbennig iawn, llyfr Energy, The Great Driver, Gareth, sydd yn amlinellu syniadau am bwyty'r ffordd mae bywyd ar y ddaear wedi datblygu a ni wedi datblygu, a beth sydd yn rhaid i ni wneud nawr i oroesi at y dyfodol. A fi'n gobeithio bod y llyfr yn cael darlleniad da, Gareth. Wel, dwi'n gobeithio mawr, diolch yn fawr iawn am y plug. Dwi'n fawr iawn. Mae'n dristwch yn ei, dwi'n dweud dau beth, dwi'n dweud bod esblygiad natur ddynol ei hun yn llesteirio'r ymateb. Gan ni wedi cael yn magu i fod mewn grwpiau bach cyntefig mewn coedwigoedd. Rwan, da ni'n gwynebu problem byd-eang, a da ni roed wedi meddwl am yn hunain fel Homo sapiens. Ac da ni'n meddwl am hynny fel Cymru, neu o Llanfair, mae tafarn eithaf yn fel arfer. Da ni'n blwyfol iawn, a di hwn ddim yn broblem blwyfol, mae hynny yn broblem o'r ail broblem o cyffelyd dwi'n gweld, ydy bod ni'n dibynnu ar fath arbennig o gyfalafiaeth, ac mae'n ddiddorol bod y cymniad cyfalafol rwan yn dechrau cymryd y risg o ddifri. Ar y cyfan, maen nhw'n gwybod llawer iawn am y risg, Exxon ar hyn ynddo, ond yn anwybyddio yn gwbl fwriadol dros y blynyddoedd mwyn wneud elw. Ac dyma dwi'n meddwl rhai o'r problemau mawr iawn da ni'n gorfod gwynebu.
Nawr, byddwn ni'n dod at eich teithiau tramor chi yn y munud, a fi'n credu bod yn gysylltiad da gyda chyfalafiaeth, achos Erin, ato chi gyntaf, chithe yn asesu y risgiau yma, ac mewn gwledydd tramor. Beth ydych chi'n dweud yw'r risgiau pennau chi'n edrych arnyn nhw gyda phobl yn llefydd eraill yn weddill y byd? Ie, so mae'r elfen adaptations, mae gennym 2 elfen i newid hinsawdd, yr elfen mitigation a'r elfen adaptation. A'r adaptation, dyn ni'n sbio arno gan amla. Ond fel chi'n deud cynt, mae gennych chi sbio ar gadwyn gyflenwi cotwm enghraifft. Yn India, pwysend neu risg yn dod o ganlyniad i dymheredd, glawiad, tanau gwylltio, tirleithriadau, nid yn unig mewn un lle bach, ond be di'r effaith wedyn pan mae hynny'n digwydd mwy nag unwaith mewn tymor tyfu. Ella bod y ffarmwr medru goroesi os oes yna lawiad neu llifogydd unwaith mewn 1 mis, ond be os oes yna heatwave y mis wedyn, ydy'n mynd i allu goroesi. A wedyn pan ydych chi'n lluosi hynny ar draws yr cadwyn gyflenwi i gyd, yr cumulative impact, mae'n stori gwahanol iawn. Gareth, dros y blynyddoedd i chi wedi gweld y newidiadau yn y sefyllfaoedd ofnadwy mewn gwledydd eraill. Ydy'r risgiau mae Erin yn cyfeirio atyn nhw yn eich synnu chi? A pha risgiau, chi'n sôn am India gyda fach, pa risgiau sy'n gofidio chi fwyaf? Wel, o safbwynt, mae Elin wedi dweud, un o'r risgiau mwyaf ydy y trydydd pegwn fel maen nhw'n galw yr ia a'r eira yn y Himalayas am yn gwledydd eraill sy'n bwydo gymaint o gwledydd sy'n tyfu cotwm. Ac fel mae'r heina yn brysur diflannu, mae'r risg yn aruthrol. Y cwestiwn ydy pa mor hir gymerith i'r afonydd dechrau sychu o ddifri. Cymrwch chi y Punjab yn yr afonydd sy'n llifo o'r Himalayas, a'r afonydd sy'n llifo i China. Os mae'r heina yn arafu yn sylweddol yn y blynyddoedd i ddod, mae hynny yn sôn am risg anhygol i canran sylweddol iawn o ddynoliaeth. Ac y risg arall sy'n gysylltiedig â diddordeb mawr i fi ydy halwynedd yn croni yn y tir. A mae hynny wedi digwydd yn sylweddol dros y blynyddoedd. Ond mae'r risg, mae'n anodd iawn gwahaniaethu rhwng y newidiadau ar y deg sy'n dod, a wedyn rhyw fath o newid catastroffig sy'n gallu digwydd yn bron yn ddiarwybod i ni. Ac dyna'r fath o'r, mae yna lyfr diddorol iawn. The Precipice fi wedi bod yn darllen, dwi'n argymell i Erin i ddarllen o, sydd yn trio rhoi elfen mathemategol ar y risgiau mae dynoliaeth yn gwynebu yn y canrif i ddod. Ydych chi'n meddwl, mae Covid yn diwedd wedi bod yn rhywbeth catastroffig sydd wedi digwydd, a ni wedi ymateb yn syth achos bod ni'n gallu gweld yn digwydd, a mae'n kind of digwydd i ni. A ni'n fodlon dilyn y wyddoniaeth pan mae'n dod yn Covid. Siwan, gyda'r holl ddata sydd yna, a'r holl dystiolaeth sydd yna, pam mae mor rwystredig i gael pobl i dderbyn bod angen gweithredu gyda rhywbeth sydd falle mynd i ddigwydd maes o law ac o bosib yn mynd i fod yn waith i bobl sydd yn bell bant? Ie, dwi'n credu mae Covid wedi bod yn ddiddorol. Ni wedi newid dros nos, a wedi gorfod newid dros nos. A dwi'n credu gyda newid hinsawdd, maen nhw'n sôn am y pellter seicolegol yma. Ni'n credu bod e'n rhywbeth broblem i rywun arall, bod e'n bell i ffwrdd, falle ddim yn mynd i ffeithio arno ni. Mae rhai pobl yn amer, rhai o'r rhagfynegiadau am beth all ddigwydd, a dwi'n credu bod angen lleihau y pellter seicolegol yna. Sicrhau bod e'n broblem i ni, nid i rywun arall, nid i bobl sy'n byw yn bell i ffwrdd. Mae fe yn rhywbeth sy'n digwydd yn lleol, a dwi'n credu pan ych chi'n edrych ar adroddiadau, pethau fel y swyddfa dywyd, maen nhw'n nawr yn cyhoeddi adroddiadau sydd yn rhoi crynodeb i chi o'r flwyddyn sydd wedi bod, am beth yw'r effeithiau, beth yw'r newidiadau ni wedi gweld o flwyddyn i flwyddyn ym Mhrydain. A mae rhain am bwysig i ni wedyn i ddechrau sylweddoli i ni'n gweld yr effeithiau yn barod. A mae rhai pobl falle yn ame hynny,
ond lleihau y pellter seicolegol yma sydd yn bwysig. Mae y tanau gwyllt a'r tywydd crasboeth yna ni wedi gweld yng Nghanada a Gorllewin America. Pan mae fe'n effeithio arnoch chi, mae pobl yn dechrau meddwl, reit, mae angen i fi, mae hwn o ddifri, mae rhywbeth, mae rhaid gwneud rhywbeth. A dwi'n credu mae'r effeithio personol yna, gweld yr effeithio yna ar bobl, yw'r ffordd o geisio lleihau y pellter seicolegol. Fel bod pobl ddim yn gweld, o na, sy'n eisiau fi o fideo am hyn. Dyw e ddim yn rhywbeth sy'n effeithio arna i. Mae fe nawr yn digwydd eisoes. A na byna'r peth sy'n angen i ni sylweddoli. Ond fi'n gwybod eich bod chi, fel Gareth wedi bod yn dweud dros y blynyddoedd ac wedi bod ar gyfres deledu Herod Hinsawdd yn sôn am hyn, ond nath hwnna chwaith, nath neu wir wrando ar y negeseuon fanna chwaith. A mi oeddech chi fanna yn dangos effaith uniongyrchol newid hinsawdd ar gymunedau mewn gwledydd, er enghraifft, yn ynysoedd tlawd y Maldives sydd yn colli cartrefi yn llwyr, ac yn Uganda. Beth yw'r ateb i sbardino pobl? Chi'n sôn am y newid seicolegol yma. Gareth, fi'n credu falle bod y newid seicolegol na'n rhywbeth fyddech chi a diddordeb mewn i ddisgrifio. Mae'r seicoleg yn bwysig. Dwi'n meddwl mae yna broblem arall hefyd, sef ydy bobl yn bodlon aberthu. Ydy ni'n bodlon newid yn ffordd o fyw yn sylweddol. Mae'n ddiddorol iawn, o Llywodraeth Lloegr newid gyhoeddi adroddiad ar elfennau hyn. Ac yn trio dweud, o ia, fyddi'n iawn i bawb i fflio i'r dyfodol, a nawn ni newid y dechnoleg. A dyna wel dwi'n gweld y peryg mwyaf, ydy mae'r elfen seicolegol yma, ond mae hefyd ffordd mae bobl yn gallu osgoi y broblem trwy dweud, ia, mae'n ateb technegol iddo fo. Ac bod technoleg yn rhan o'r ateb, dwi'n amheus iawn bod technoleg ei hun am ateb, ac yn wedig yn yr amserlen, yr elfen arall ydy hynny, pan mor gyflym da ni'n gallu newid. A mae'r amserlen yn mynd yn fyrrach, fel da ni wedi oedi, mae'r amserlen i newid wedi mynd yn llai ac yn llai ac yn llai. Dwi'n cofio, un peth hi wyntog rwan, yn y 60au, da ni'n byw yn California, ac oedd yr adroddiad cyntaf cymhwysfawr yn dod allan yn 65 i Llywodraeth Johnson. So ni wedi dechrau wneud pethau adag honno. Sa'n broblem mewn rhwydd, ond da ni wedi gwario ddim camlynedd, ond dros hanner clymynedd yn troi tîn, ynddo? Dyna'r gwir. Wel, ac yn pallu credu, ond fi'n mynd i weid rhywbeth ofnadw nawr, meddeiwch i fi Gareth, ond i chi tipyn yn agosach at gyfnod pan mae Erin ar dechrau bywyd. Fi'n trio ffindo ffordd neis o ddweud bod eich cyfleoedd chi o deithio yn prynhau, ond yn achos Erin, mae hi'n ifanc, mae hi eisiau cael y mathau o brofiadau. Chi wedi cael yn teithio dramor ac yn hedfan. Beth yw'ch teimladau chi, Erin, o ran, byw yn well ar lai, ond ydych chi'n meddwl bod e'n deg i ni ofyn i'ch cenhedlaeth chi wneud y math na o aberth, falle mae Gareth yn meddwl falle dylen ni i gyd i wneud? Ie, dwi'n bendant yn cytuno i raddau efo beth ydych chi'n dweud, Gareth, mae'n rhaid i ni, a un peth mae Covid i wneud, i ymlygu pa mor cymletho, neu pa mor gymleth, pa mor wirion o gymleth ydy yn cymuned ni, yn ffordd ni o fyw, o'r bwyd yn ein bita, yn dod ochr arall y byd, i'r dillad yn ein gwisgo. So mae'n bendant angen i sbio hyd yn oed ar yr ffordd mae'r economi'r byd yn gweithio ar hyn o bryd, a mae angen i ni gwestiynnu'r peth yna, wrth gwrs. Ond dwi hefyd yn licio twistio hyn ychydig bach ar yr elfen positif allan ar yr holl beth, a weld o fel cyfle i ni gymryd y technoleg yna, roed yn arian i tuag at technoleg a cael chydig bach o obaith bod yr technoleg yn mynd i esblygu ac yn mynd i alluogi ni nid yn fynd yn ôl i sut oeddwn ni'n byw cymlynedd yn ôl, ond i barhau i esblygu fel pobl i greu byd sydd yn gynaladwy. Idde'ch dadl chi, Gareth, yw, os ydych chi'n addasu ac yn mynd yn fwy technolegol, mae'n bywyd ni'n mynd i gymlethu ac yn mynd yn gynt ac yn pen draw, i ni'n mynd i angen mwy o egni o rwle i fyw yn bywydau ni. Dyna'r peryg, ynddo? Ar y cyfan mae technoleg hefyd hefo'i oblygiadau a bod yna pethau eraill yn cael ei tynnu fewn. Fel
da chi wedi bod digon hael a sôn am y llyfr, ond be dwi'n dweud ydy, y mwy o ynni sydd gyda chi, y mwy o waith da chi'n neud, y mwy o grym sydd gyda chi, power sydd gyda chi, a mwy o adnodd eraill da chi'n defnyddio i greu cymhlethdod, ac wedyn da chi'n gorau rheoli'r cymhlethdod na, a da chi'n gorau cael bob math o reolaethau, fel hefo Covid, a mae bobl wedyn yn rogio a dweud, dwi'n isio gwisgo mas, dwi wedi cael llon bol ar hyn, mae'n natur ddynol yn dod i fewn i'r peth. Wedyn, ia, mae eisiau technoleg, ac mae chwarae teg i Elon Musk a Tesla, mae wedi dangos y ffordd. Wedyn, mae technoleg yn rhan ohono fo, ond rhaid ni fod yn ymwybodol o'r peryglon hefyd. Siwan, i fynd nôl at y gwaith nethoch chi o ran mynd o gwmpas cymunedau, mynd mas o'ch labordi mwyn gweld beth oedd effeithiau go iawn ar bobl. Oedd y cymunedau oeddech chi yn mynd atyn nhw i raddau yn ffitio beth mae Gareth yn ddisgrifio ac Erin yn ddisgrifio, achos oedd nhw'n gymunedau clawd, ond oedd pwysigrwydd bywyd, ond nhw'n agos iawn at ei gilydd ac yn byw bywyd syml. Yn bendant, a dwi'n credu oedd y profiad na'r persbectif ges i o fynd i gwrdd â'r cymuned yna wedi newid yn safbwynt i a'n ffordd i o siarad am newid hinsawdd a chyfathrebu gyda cynulleidfaoedd gwahanol yn gyfan gwbl i wedi gwir. A dwi'n teimlo, falle o'n i ddim yn sylweddoli fe ar y pryd, bod fi wedi cael braint o gael cyfle i fynd i gwrdd â'r cymunedau yma, a pobl. A dwi'n cofio yn ystod y Maldives, jyst meddwl mor arbennig oedd y bobl, o'n nhw'n gweithredu, o'n nhw'n gwneud pethau. A nath ei gymryd amser i fi, oedd ddim dewis gyda nhw, rheswm o'n nhw'n gweithredu, achos oedd dim dewis gyda nhw. A nath e'n neud i fi wedi'n adlewyrchu ar yn cymunedau ni yng Nghymru, pam nad i ni ddim yn gwneud pethau. Mae yna rhai o gynulleidfa o brosiectau hydro sydd yn arbennig o ran dod â cymunedau at ei gilydd. Ond falle bod yn araf iawn i ni ddatblygu hynny ar y raddfa nes i weld o fewn y cymunedau yn ystod y Maldives, yn Uganda, jyst ffordd nhw'n tynnu at ei gilydd, ond nid oherwydd bod nhw'n credu bod yn egwyddorol mae dyna oedd y peth iawn i wneud, ond oherwydd bod ddim dewis dyn nhw. O'n nhw'n amddiffyn i cymunedau, a dwi'n credu oedd hwnna'n yn bwysig iawn i fi, a di wneud i fi sylweddoli bod dweud am ffigurau, dangos graffiau, rhoi ystadegau bobl, ddim yn mynd i newid meddwl bobl, ond mae sôn am storiau pobl, a sut mae nhw'n cael ei effeithio, falle yn mynd i wneud i bobl i dynnu sylw, i wedyn i feddwl, reit, oce, mae rhaid i ni wneud rhywbeth. Ac Erin, gyda'r cymunedau mae chi'n gweithio gyda nhw, yn asesu'r risg o ran cotwm, enghraifft, a cnydau a'r cyflenwad bwyd, ydy chi'n teimlo'r un peth a Siwan? Ydyn nhw'n derbyn beth i chi'n ddweud? A ydyn nhw'n cymryd eich cyngor chi ar sut i wella i sefyllfa? Siwt mae fe'n gweithio? O'n i'n meddwl, cynt amdan, o'n i'n lwcus i deithio o gwmpas De America am ryw flwyddyn chydig blynyddoedd yn ôl, a'r persbectif nath cyfarfod pobl sydd wir ar y front line yn y frwydr efo newid hinsawdd, mae'n rhoi persbectif iddyn ni, a mae hefyd yn ei fi sylweddoli faint o luxury a privilege iddyn ni gael bod yn y sefyllfa yma'n gallu siarad amdano fo. Ac yn bendant, fel o Siwan yn dweud, dydy o ddim yn ddewis iddyn nhw, ydyn nhw isio neu ydyn nhw ddim isio gorfod addasu, ond mae rhaid iddyn nhw addasu. Ac ifedd... Enghraifft sydd yn rhoi draws o De Affrica, oedden ni'n gweithio mewn cymuned ar y ffin hefo Namibia. Pobl oedd disgynyddion o'r Bushman of Khoisan hefo'r Afrikaners, bobl diddorol dros ben. Ac mewn cymuned clawd ofnadwy yn cael 200 milimetr law o flwyddyn. Mae 8 modfedd y flwyddyn, ddim llawer ynddo, oedden nhw reit ar y ffin. Ac oedd hi'n le perffaith i ynni adnawyddol. Ond iddyn nhw, oedd cael y ceibl yn dod â trydan i fewn i'r gymuned, i'r bentra, oedd datblygiad. A dda ni methu'n lan ar gyhoeddi nhw i roi PVs ac ynni gwynt i fewn. A bod nhw wedi cael ei argyhoeddi gan yn syniad ni o ddatblygiad. Wedyn, mae yna elfen seicolegol i ail-ddiffinio be di datblygiad a sut da chi'n datblygu mewn ffordd cynaladwy ynddo. O falle bod chi wedi dod at yr ateb nawr, beth allwn ni wneud te?
beth yw'r ateb i ddwy'n perswado'r pobl? Achos ydyw e'n mynd i fod yn digon o perswad i ddeud, guys, fi'n really sorry, ond mae rhaid chi wneud lot o bethau gyda llai o adnoddau. Mae pobl oedd Siwan gyda nhw wedi gweld bod rhaid yn nhw, ond sut i ni'n mynd i deimlo bod rhaid i ni? So ni dweud, un o'r prif bethau ydy bod y llywodraethau draws y byd yn nid yn sbio mewn heddwch, da ni ddim mewn cyfnod o heddwch, da ni mewn cyfnod o argyfwng, a mae angen iddyn nhw fod yn siarad bron mewn iaith o fynd i'r ryfel, oherwydd mi ydyn ni mewn cyfnod o argyfwng, felly mae'n bwysig bod nhw'n newid i narratif ac yn cymryd camau nid just targedau, ond yn actually yn gweithredu heddiw mewn ffordd o siarad, fel bod ni mewn rhyfel mewn argyfwng. Os ga i ofyn i Erin hefyd, dwi'n credu mae'r balans wedi newid o ran addasu yn hytrach na lliniaru neu lleddfu newid hinsawdd. A dyna lle ddylen ni fod yn mynd, yw addasu'r newid hinsawdd sydd i ddod yn hytrach na ceisio stopio newid hinsawdd. O, ddim yn mynd. Da ni mewn degawd pwysig iawn o ran yr lleihau yr allariadau bendant, hwnna ydy'r prif gol, hwnna ydy'r prif ffocws y ddegawd hinsawdd, os ydych chi eisiau. Heb anghofio bod y pobl yn ni'n trafod cynt Siwan sydd ar y front line, bod nhw angen cymorth ariannol i addasu heddiw. Ond oeddi'r llywodraethau falle'n gobeithio am yr addasiadau yma a'r datrysiadau technolegol yn hytrach na gorfod lleihau ar yr alluriadau carbon? Mae'n ein gwestiwn da yn dweud bendant. A ni'n gweld bod mi oedd y llywodraethau'r byd i fod i roed 100 biliwn bob blwyddyn tuag at addasu. Dydyn nhw wedi gwneud hynny o gwbl yn y 5 mlynedd diwetha. Felly'r G7 yn ddiweddar yn ail gytuno i wneud hynny, ydy o'n mynd i ddigwydd yn gwestiwn arall. Dyna'r problem fwyaf. Fydd llywodraethau yn COP26 yn deud bob math o bethau gwych yn dweud. Da chi'n bod yn sicr o hynny. A mynd Mr Johnson yna yn baldario fel arfer. Ond y ffaith ydy, beth sy'n am ddigwydd, a wedyn mae'r cwmnïau mawr yn bwysig iawn yn hynny. Mae'r cwmnïau, mae'na baradox yma, mae'r cwmnïau mawr cyfalafol yn gallu gwneud y gwahaniaeth, ond hefyd mae rhai ohonyn nhw yn gyndyn iawn o wneud dim byd. Wedyn ni barod, gallwch chi wthio hwnna ymlaen. Dwi'n lot mwy obeithio bod yr Undeb Ewropeaidd rwan hefo'r papur newydd maen nhw wedi cyhoeddi, a'r ffaith bod nhw am roi trethiant ar mewnforio o faint o carbon sydd wedi cael ei ymgorffori yna fo. Mae hwnna'n gam sylweddol ymlaen. A mae China, dwi'n meddwl, am weithredu am bod nhw mewn lle mor bregus ynddo. Ond da ni mewn lle od iawn yng Nghymru yma. Da ni mewn ynys lle mae'r newidiadau yn fod yn llai na llawer iawn o wledydd eraill yn y byd. Wedyn mae'n anoddach i ni fod ar flaen y gad am bod ni ddim fel cyfeillion y Maldives yn gorfod ymateb yn syth bin. Siwan yn gweld hynny, dwi'n siŵr. Na, bendant. Ond o ran fy nôl i'r cwestiwn nes di ofyn Elin, beth allwn ni'n wneud? Dwi'n bob amser dwi'n cael y cwestiwn na, a dwi ddim yn siŵr iawn beth i weid wrth unigolyn. I ni gyd yn ailgylchu ni felly'n ceisio lleihau'r defnydd o'r car. Ac un o'r pethau dwi wedi dechrau sôn wrth y myfyrwyr ni yn Abertawe yw jyst i siarad am newid hinsawdd. I drafod gyda ffrindiau, gyda teulu, normaleiddio newid hinsawdd yn hytrach na bod e'n rhywbeth i ni'n gweld ar y newyddion a bod e'n rhywbeth falle sy'n bregwthwrol, bod ni'n pregethu amdano fe drwy'r amser, ond bod ni'n normaleiddio fe, bod ni'n cael yn sgyrsiau o ddydd i ddydd am newid hinsawdd, a hynny gobeithio yn mynd i helpu pobl wedyn i weld sut allwn ni weithredu. Sorry. Un peth oes yna gwahaniaeth. So Llywodraeth Cymru yn dod â cyflymdra ar y ffyrdd i lawr 60 milltir ar y traffyrdd a 50 milltir bob man arall. Fysa hwnna yn rhywbeth yn ffeithio ar bob person bron bob dydd. A fysa bobl yn cofio'r beth yna, fysa nhw'n cega, ynddo? Ond fysa nhw'n cofio. Ond o droffedd, mae rhaid wneud rhai pethau sydd yn mynd i swnio'n eithafol ac sy'n mynd i wneud pobl yn grac. Ond Siwan, chi'n sôn am gweithio'ch myfyrwyr, i chi'n fam i 2 o blant bach. So beth i chi'n dweud wrth eich plant am y dyfodol? Achos ni yn gwybod, a falle bod Erin eisiau trafod hyn fyd, ond mae gymaint o bobl ifanc ac iselder
Mae yna iselder wedi bod oherwydd Covid, ond yn sicr mae yna iselder wrth drafod beth all ddigwydd gyda newid hinsawdd. So, beth ych chi'n dweud wrth eich plant? Dwi'n treial edrych am yn optimistaidd, a ceisio creu sefyllfa le allwn ni wneud gwahaniaeth. Mae'r iselder yn broblem o ran bobl ifanc, a teimlad ma na does na ddim byd allwn ni wneud am newid hinsawdd, a dwi'n credu bod rhaid i ni geisio newid y meddylfryd o ran bod na obaith. Gyda'n plant i, dwi jyst yn treial wneud iddyn nhw, wneud y pethau bychain, pethau bach sy'n mynd i wneud gwahaniaeth, a dangos iddyn nhw bod nhw'n mynd i allu wneud gwahaniaeth wrth wneud y pethau hynny, trafod yn yr ysgol ac yn y blaen. Ond mae'n anodd, ond mae rhaid i ni dreial creu rhyw fath o obaith. Dwi wedi gweld nifer o bobl yn ceisio sôn am newid hinsawdd drwy ffurf comedi, eto normaleiddio fe, bod newid hinsawdd yn dod yn rhan o bob math o weithgareddau yn hytrach na rhywbeth mae rhaid i chi wneud hyn. A chi, Gareth, mae'n anodd, ond chi, Gareth, wedi sôn am Greta Thunberg yn barod, ac Erin, mae'r fath o cynedlaeth, yr Extinction Rebellion ac yn y blaen. Ydych chi'n meddwl bod hwnna yn rhywbeth wneith gwahaniaeth? Erin? Ydy'r genedlaeth di? Yndi, yn bendant, o'n i'n gweld, da chi'n gweld efo Friends of the Earth yn ddiweddar newydd llwyddo gyda i fynd â Shell i'r cwrt yn dod, mynd i llwyddo i newid, rhoi pwysau ar Shell be maen nhw'n wneud ar hyn o bryd gyda tanwydd ffosil, bod o'n rhoi yn hawliau dynol ni o dan y chwydwedur. So mae'n andros o gam gwych, a pobl ifanc sydd tu ôl i'r ymdrechion yma i symud pobl i fewn i'r cwrt, i roi pwysau cyfreithiol ar y cwmnïau yma. Ond fel y Siwan yn dweud, gobaith i newid yr elfen o dristwch, teimlo'n flin, teimlo fel bod yna'n byd ni'n gallu wneud ynghylch ar peth, teimlo bod yr broblem yn rhywbeth mor detached i ffwrdd yn ni, i droi yn obaith, a droio i fewn i action positive, ac i greu'r dyfodol da ni eisiau greu. So breuddwydio, gadael yn hynny i breuddwydio pa fath o Gymru, pa fath o fyd da ni eisiau greu, a cymryd camau positif ymlaen o le. Gofyn cwestiwn i Siwan, pan da chi'n trafod fo'r plant, be da chi'n cyflwyno nhw fel llwyddiant bywyd? Mae uchelgais yn rhan o natur ddynol, yn dydy. A mae gelfedd lot o bobl ydy cael 4x4 mawr a gwyliau 2 waith neu 2 gwaith y flwyddyn ar môr y Canoldir neu bellach. Ond os mae'r llwyddiant yn cael ei ddiffinio fel yna, mae o'n drychuniad mewn ffordd. Ond dwi'n siŵr bod chi'n trafod uchelgais eich plant, a sut fath o ymateb da chi'n cael i'w syniadau nhw? Wel, o ran llwyddiant bywyd, dwi'n credu jyst amlygu rhai o'r ffyrdd AmGen, ceir trydan, dim car trydan gyda fi, bydden ni'n hoffi cael car trydan, a maen nhw'n gallu dweithio ble mae'r Teslas pan ni'n mynd ar y ffyrdd. Maen nhw'n gwybod o ran y pwysigrwydd o gael yn ei AmGen. Wnaethon ni fynd ar wyliau ar y tren rwy 2 flynedd yn ôl, ac achos o'n i eisiau pwysleisio yr ffyrdd gwahanol o deithio, a oedd hwnna'n bwysig i fi, hytrach na hedfan. Dyn ni ddim wedi hedfan rhyw lawer, wrth gwrs ddim yn y 19 mis diwethaf, ond dyn ni ddim wedi hedfan yn aml fel teulu, a ni wedi llwyddo i fynd i nifer o wledydd Ewrop ar y tren, so ni'n falch o hynny. So maen nhw'n gweld sut mae gweld y byd trwy ddilliau gwahanol yn hytrach na mewn awyren neu 4x4. A bron bod Covid wedi amlygu'r peth yna hefyd, yn dweud i'r gwerth natur a cymryd cam, mae gwerth bywyd nid yn unig drwy'r elfen ariannol, ond pethau eraill, wrth gwrs, mewn bywyd. A parhau gyda hwnna, beth y pwysigrwydd a gwerth beth sydd yn y filltir sgwâr, mae hwnna'n mynd i fod yn her pan fydd y cyfyngiadau yma'n codi, ond jyst sicrhau bod nhw'n gwerthfawrogi byd natur. Mae hwnna'n bwysig hefyd, creu'r cysylltiad yna gyda byd natur. Mae hwnna'n debyg o ran yr ifanc, bod creu'r cysylltiad hynny yn golygu bod nhw'n fwy tebygol o wedyn i weld y pwysigrwydd o weithredu am newid hinsawdd. Jyst creu'r cysylltiad yna, a'r gwerthfawrogiad.
Fi'n credu bod chi fwy na lai yn gytun a bod ti sawl peth gyda'r mater hwn. Yr unig le lle fi'n gweld falle anghytundeb yw rhwngtho chi Erin a Gareth ynglyn â technoleg yn help i symud pethau ymlaen. Ond, chymod, i fi mae'r teimlad na bod technoleg a Elon Musk a Tesla yn allweddol i symud ymlaen. Gareth, cyn cloi, fi'n credu licen i holi i chi os ydych chi'n optimist neu yn pessimist o ran y dyfodol, Erin a phlant Siwan. A chymod beth, pe bydde gyda chi y pŵer, yr ynni, yr egni, pe bydde gyda chi yr gallu i ddweud wrth y Llywodraeth, dyma beth sydd yn rhaid i ni wneud, mwyn symud mlaen yn bositif, beth fyddech chi'n yn awgrymu? Na fi we. A mae'n mi gwestiwn. Dwi ddyned. Dwi eisiau fi ys i ateb hwnna. Yn y lle cyntaf, mae'n bwysig bod yn optimistaidd a hefyd bod yn real hefyd a symweddoli a bod na beryglon o just llithro dros y dipyn bron yn ddiymwybod. Ac wedyn, dyna pam dwi'n ofni pam mae bobl just yn sôn technological fix. Nid bod technoleg ddim yn bwysig, mae o'n bwysig, ac enghraifft, haid i ni gynhyrchu hydrogen rwan yn lle y methane, ac mae'r technoleg yna yn datblygu, yn gorfod cael ei datblygu. Dwi ddim yn wrth echolegol o gwbl, ond haid i ni feddwl yn farus sut ni'n defnyddio fo. Os abwyd beth sa rhywun yn gwneud, dwi'n credu y beth cyntaf ydy pwysleisio i bobl na safio ynni ydy'r peth allweddol yn yr amser byr. Mae'n cymryd amser i lot o bethau eraill datblygu, enghraifft i ynysu tai. Mae hynny'n broses nid cymryd sawl degawd i'r weithredu. Ond gallwch chi, oedd arbrawf diddorol iawn yn Trafod o bob man. Blynyddoedd yn ôl, pan oedd na res o dai wedi cael ei ynysu, ac wedyn oedd na wahanol bobl yn byw yn y tai yma, a wedyn na nhw monitro am y blynyddoedd nesaf, faint yn iddo defnyddio. Ac oedd yr amrywiaeth o dy i dy yn sylweddol iawn, yn dibynnu ar y meddylfryd y cartref arbennig yna. Ac wedyn, dwi'n credu mae hynny yn meddylfryd a safio a wneud be mae Siwan yn wneud. Mae hi'n batrwm i ni gyd. Nawr te Siwan. Dwi'n siŵr am hynny. Ond Erin, beth amdano chi te? Optimist, pessimist? Beth ych chi'n teimlo ddylen ni wneud? A ni ddim wedi sôn am rai pethau fel troi yn vegan a pethau felly. Ydy hwnna yn y mix i chi? O ran optimist neu pessimist, ni'n dweud, mae'n bendant le i fod yn flin ac i'w deimlo'n ofidus, a dwi'n bendant yn teimlo fel ei weithiau, ond dwi'n meddwl mae'r sgil i trio roed yr holl egni yna tuag at fod yn positif a trio cymryd y camau roi pwysau ar y llywodraethau. Mae'n bethau gwych yn digwydd ar hyn o bryd, sbio ar pethau fel TCFD, Task Force for Climate Financial Disclosures, mae'n bethau Green Finance Initiative, yr un peth wedyn efo'r natur. Mae'n bethau sydd wir yn codi calon rwy'n Elon Musk, fel da ni wedi siarad am barod, hynny'n erbyn Shell, yn erbyn Friends of the Earth. So mae'n bethau i godi calon, a mae angen iddyn ni freuddwydio fel o'n i'n dweud cynt, a cymryd camau i greu'r byd yn eisiau weld. Ac fel unigolion, ydych chi'n credu bod veganiaeth neu bod yn lysieuwr yn rhywbeth sydd yn help i'r achos? Mae'n sgwrs mawr yn ei hyn. Pros and cons o'r dda yn bendant. Rhywbeth o balance, mae angen ni fod yn prynu mwy o fwyd lleol yn bendant, lleihau'r carbon footprint o hynny. Dwi'n siŵr os mae veganiaeth yn ben ei hun di'r solution i ddweud y gwir, rhyw fath o balance, rhyw ddeis cytbwys sydd angen cig bob hyn a hyn, ond mae angen iddyn ni sbio ar ein ffordd ni o fyw a cwestiwn iddyn ni unwaith eto, yn ogystal o strwythur socio-economic y byd. So, Siwan, mae COP26, oeddech chi'n disgwyl pethau mawr, neu ydw i jyst yn mynd i fod yn siop siarad bod mae Gareth wedi awgrymu? Mae rhaid bod yn obeithiol, dwi'n credu. Dwi'n gobeithio fydd na bethau mawr yn dod o COP26. Dwi'n credu bod ni yn rhedeg mas o amser yn mwyn cael gweithredu ar lefel
rhynglywodraethol, felly dwi'n gobeithio bydd yna bethau mawr yn dod o'r cyfarfod hynny. Dwi'n credu un o'r pethau eraill felly dyn ni ddim wedi sôn am yw o ran rhai penderfyniadau personol allwn ni wneud. Dwi'n credu mae rhaid, falle dim ond y rhai pobl breintiedig sydd yn gallu wneud hynny, sy'n gallu prynu cartrydan neu prynu paneli solar. A dwi'n cytuno gyda Erin o ran, falle un o'r pethau yw creisio deall yn ôl troed carbon ni. Os ydyn ni weithio mas, reit, os na fi hyn, dyma beth fydd yn ôl troed carbon ni am y flwyddyn, deall hynny fel bod ni'n gallu gwneud penderfyniadau o ddeall beth yw'r oblygiadau. Ond dwi'n credu bod angen edrych ar y penderfyniadau personol ma allwn ni wneud sydd yn dibynnu ar faint o incwm i chi'n ei dderbyn. Ac wrth gwrs, mae yna blannu coed yn mynd i ddigwydd. Gareth, ydych chi'n croesawu hyn? Fforesti? Yn fawr iawn am sawl rheswm, fel sync carbon i radda, ond hefyd i reoli llifogydd. Mae yna li mawr wedi bod yn yr Almaen, fel da ni'n recordio, mae yna 20 o bobl wedi cael ei boddi yn gorllewin yr Almaen, a bod yna li mor aruthrol wedi bod yna. Mae wedi digwydd yn yr Rhondda yn lle oedden nhw wedi gwneud clear fell ar y mynydd, ac wrth gwrs oedd y dŵr wedi esgubo trwy'r Davies. Wedyn mae coedwigoedd yn helpu, a hefyd mae helpu'n psycholegol, fel Siwan yn dweud, i dod â natur yn nes at bobl, at gymunedau, a bobl cael allan i'r wlad, allan i'r goedwig, a mwynhau y bwyd gwyllt. Mae hwnna hefyd yn llesol, yn psycholegol ac yn amgylcheddol. Diolch o galon i chi'ch tri. Mae wedi bod yn bleser siarad gyda chi, a fi'n credu bod y neges yn glir am wneud mwy efo llai, bod yn positif, y gweithredu personol a cymuned, a rhoi'r siarad mwy amdano fe, fi'n credu yw'r peth arall i ni wedi cymryd mas o'r sesiwn hwn. Diolch o galon i chi am ymuno â ni, a diolch yn fawr iawn i pawb arall sydd wedi ymuno gyda'r sesiwn hwn. Gobeithio welwn i chi eto, gobeithio fyddwch chi wedi cael rhywbeth pwysig mas o'r sesiwn heddi ac yn mynd â nhw ar negeseuon gytre i'ch bywydau chi'ch hunan. Pob hwyl am y tro te. Diolch i chi gyd.